Nii, halleluuja. Me täname ja kiidame issand, me saame sinu nimel siin koos olla Jeesuse Kristuse nimel ja kõigepealt ongi kõige tähtsam kulutada Jeesus Kristus Eestimaa kuningaks kõik koos. Jeesus Kristus on Eestimaa kuningas. Jeesus Kristus on Eestimaa kuningas. Jeesus Kristus on Eestimaa kuningas. Ja tänu issand Jeesus, sina oled Eestimaa kuningas ja tahad siin Eestimaal teha oma tahtmist ja me täname issand Jeesus, sinu tahe sündigu ja ka meie koguduses, meie südametes ja me palume issand Jeesus, ava meie kõrvad, issand, et me kuulaksime, mida sinul on öeldud, mida vaimul on kogudusele öelda ja siin me ütleme ka kõik koos, siin me oleme su sulased kuulamas su häält. Siin me oleme su sulased kuulamas su häält. Siin me oleme su sulased kuulamas su häält. Räägi issand, sest su sulane kuuleb, Aamen. Nüüd on kõrvad lahti. Ja isa, me täname ja kiidame. Isa, me palume, et kõik, mis me räägime sinu vaimust, las läheb südamesse, kasvatab head vilja ja meeleparanduse vilja või mida sina iganes tahad. Issand, et kasvaks. Ja see, mis ei ole sinu vaimust, las läheb ühest kõrvast sisse ja teisest välja. Sellest me ei pea isegi arutama. Ja isa, me täname ja kiidame, et me võime võtta head. Hea on Jumala sõna. Kiitus Jeesusele. Ja ma annan siis oma armsale naisele üle. Armo Räähu sõnumi toojat maha ei lüüa, nii et ma võin julgelt rääkida. Millest täna jutt tuleb? Kirjakoha valisin sellise 2. Korintlaste 13:2. Ma olen öelnud enne ja ütlen veel ette ära, teist korda teie poole olles ja nüüd eemal olles neile, kes seni patustanud ja kõigile muudele. Kui ma jälle tulen, siis ma ei säästa teid. Teie otsite tõendust, kas minus räägib Kristus, kes ei ole nõder teie suhtes, vaid on vägev teie sees. Sest kuigi ta löödi risti nõtruses, ometi elab ta Jumala väest. Nii olemegi meie nõdrad temas, kuid elame koos temaga Jumala väest teie jaoks. Millest siis täna jutt tuleb? See on selline meie kõigi kristlaste püüd ehk saada üksmeel ehk ühtsus. Ühtsus ehk üksmeel ongi see, millest meile räägitakse, millest abielu seisneb. 2 saab 1. Paljud inimesed näevad üksmeelt kui pidevat kokkulepet, alati samal lainel olemist, nii et mees ja naine ei erine oma uskumustes ja et ei oleks konflikti. Kui kokkulepe on üksmeele tõend, siis unustage palun see arusaam, eriti vaidlust tekitavates abieludes, kus üks abikaasa tahab, et teine alistuks kõigile tema seisukohtadele ja vaidleb selle üle kas või mitu ööd päeva, kuni vastaspool on väsinud ja annab alla. Kui üksmeel seisneb kokkuleppes, siis poleks see kunagi võimalik. Ometi ütleksid mõned oma üksmeele poole püüdlemisest, et kui sa kedagi armastad ja suudad tema seisukohtadega leppida, isegi kui sa temaga ei nõustu, siis sa võid ikkagi olla ühtne. See on ühtse rinde idee. See tähendab, näed välja ühtne, sest sa esitled ennast ühtsena. Kuigi te pole veel kokkuleppele jõudnud, aga kas see on tõesti üksmeel? Või on see lihtsalt teesklemine? Sest suletud uste taga ei tundu see üksmeelena, kuna inimene, kes tahab, et sa tema arvamusega nõustuksid, ei anna alla oma üksmeele püüdlustest, nagu nad ise seda defineerivad. Nad tahavad, et sina hakkad täielikult tema arvamusele alluma. Ja kui sa hakkad tema arusaamadele alluma, püüdes teda hästi armastada ja lasta tal oma tahtmist mööda minna, et valitseks üksmeel ja rahu, kas see siis on tõesti üksmeel või on see kellegi teise tahte orjus? Kui sinu arusaam armastusest on see, et sa teed ainult asju, mis teisele head tunduvad, siis ei saa armastus üksmeelt tuua, sest esiteks, su abikaasa ei saa sinult kunagi kõike seda, mida ta vajab, et ennast hästi tunda. Ja sa tunned alati, et sa ei tee piisavalt, mis on üksmeel. Ja teiseks, selline armastus toob ainult rohkem pingeid, sest kui sa pidevalt taganed, püüdes lasta kellelgi teisel ennast juhtida ja püüdes kedagi austada, siis sa hakkad ennast kaotama.
ja sa kaotadki iseenda, siis sa tunned masendust, ärevust, pahameelt, et sind ei kohelda kui väärtuslikku inimest ja taas selles ei ole ühtsust. Vaatame pühakirja. Tema toob selgelt välja, mis toob üksmeele. See on evangeelium. Eefeslaste 3:6 ütleb, et paganadki on tõotuse kaaspärijad ja sama ihu liikmed ja kaasosalised Kristuses, Jeesuses, evangeeliumi kaudu. Ja kui sa pidevalt püüad panna oma abikaasat hästi tundma ja tema vaatenurgast õigena tundma, siis tegelikult, pange tähele, sa takistad just seda, mis toob üksmeele. Silmas peetakse siin seda, et evangeeliumi vastuvõtmiseks peavad inimesed olema teadlikud oma padust. Ja kui sa püüad alati aidata neil vältida valet ja toetuseta tunnet, siis teed sa neile lihtsaks oma patu unustamise ja evangeeliumi vajaduse märkamata jätmise. Sel hetkel, selle asemel, et teha head, teed sa neile kahju, takistades neil nägemast oma vajadust Jeesuse järele. Sa võid arvata, et teed asju, mis annavad su abikaasale jõudu, aga tegelikult need asjad lihtsalt võimaldavad tal jätkata valede tegude tegemist. Ka on ütlematagi selge, et üksmeel ei ole kokkulepe. Mõned ütlevad, et ühtsuse mõiste viitab abikaasade intiimsele sidemele, mis neil on ainult üksteisega. See intiimsus hõlmab pühendumist teise inimeste vajadustele rohkem kui enda omadele. Teiste inimeste vajaduste rahuldamist nii, nagu need oleksid sinu omad. See tähendab enda tingimusteta alistamist teisele inimesele. Mõne jaoks on see eriti seotud abikaasa vaheliste seksuaalsuhte intiimsustega ja seda intiimset sidet säilitades sulanduvad kaks inimest üheks, kuid realistlikult, nagu ka romantika puhul, ei saa seda lõputult vastu enda soovi jätkata. Selgub, et enesekesksus kellegi teise pärast, kes on isekas, teeb sulle haiget, lõpuks ei jää sinust enam midagi anda, sest sa oled ennast tühjendanud ja sinust on saanud ei miski. Ainult täiusliku Jumala ees saame me turvaliselt iseendale surra, teades, et meid ei kahjustata ega juhita valele teele. Ainult Jumalaga koos olles ei lase me iseendale suremise tõttu end tühjaks kurnata, vaid me täitume Jumala vaimu ja väega. Seega võib julgelt öelda, et lähedus täiusliku Jumalaga on üksmeel. Mõned inimesed näevad üksmeelt kui pidevalt koosolemist ja koostööd igas eluvaldkonnas, alates ühisest lapsevanemaks olemisest kuni puhkuste ja ühiste sõpradeni välja. See tähendab täielikku kaasatust teineteisse ellu sedavõrd, et te ei ela kumbki oma elu, vaid teie kahe elu on nagu üks elu. See nüüd on kõige lähedasem heebrea keele sõnale üks liha tähendusele. Pühakiri ei ütle mitte ainult, et need kaks saavad üheks, vaid iga kord, kui viidatakse kahe üheks saamisele, öeldakse, et need kaks saavad üheks lihaks. Algses heebrea keeles viitab see mehe ja naise veresugulasteks saamisele, aga enamat kui sellele, et nad saavad samaks sugulaseks, üheks inimeseks, nad on teineteisega samaväärsed ja võivad isegi teineteist sotsiaalsetes kontekstides ja juriidilistes rollides asendada. Kuid ühisolemisega võib liiale minna, eriti abikaasa puhul, kes tahab kontrollida teise tegemisi, pannes teise abikaasa täielikult enda ees vastutavaks ega lubades oma abikaasal olla ühtsuse nimel omaette inimene. Seega, kuigi abielu ühtsus seisneb idees, et teie kaks olete üks inimene, ei esinda see ühtsuse vaimu, sest kellegagi pidevalt väliselt koos olemine ei tähenda, et te olete temaga sisemiselt kooskõlas. Ja nagu Jeesus ütleb, et ma räägin kogudustele, siis me vaatame neid väärarusaamu ühtsuse ja üksmeele kohta ka koguduses. Kogudus püüdleb ühtsuse poole, püüdes üksteist veenda selles, mis on õige viis asju ajada ja püüdes teisi nõustades nõustuma panna. Ja kui nad ei nõustu, siis loome konventsiooni, me loome rohkem lõhesid, püüdes üksmeelt saavutada. Aga vaatame teda, kes suutis näidata täiuslikku üksmeelt, Jeesust ja tema suhet isa ja vaimuga. Johannese 5.19 ütleb Jeesus,
et tema ei saa teha midagi muud kui seda, mida ta näeb isa tegevat, sest mida iganes isa teeb, seda teeb ka poeg. Johannese 16.3 räägib Jeesuse kohta, vaimu kohta samamoodi. Ta ei räägi iseenesest, vaid räägib seda, mida ta kuuleb. Teises lõigus ütleb Jeesus, et tema on isas ja isa on temas. Ja meie kohta ütleb Jeesus Johannese 17.22 isale nende kohta, kes on temas. Selle au, mille sina oled andnud mulle, olen ma andnud neile, et nad oleksid üks, nõnda nagu meie oleme üks, mina nendes ja sina minus, et nad saavutaksid täieliku ühtsuse. Johannese 16.5 ütleb ta meile, kuidas seda ühtsust saavutada. Jääge minusse. Ilma minuta ei saa te midagi teha, sest mina olen oma isas ja teie olete minus ja mina teie seas. Johannese 14.20. Asi ei ole kokkuleppes ega läheduses ega koos olemises. Asi on ühes loomuses, ühes vaimus, ühes meeles olemises, ühes lootuses, ühes usus. Efeslaste 4. See ühtsus ei seisne selles, mida me teeme või kuidas me tegutseme, vaid selles, kes me oleme. Ja seda ei saavutata meie tahte, vaid meie alistumisega, täieliku alistumisega, mida saame ohutult teha ainult suhetes täiusliku Jumalaga. Täiuslik alistumine teisele inimesele ei ole mitte kunagi lahendus. Ja see ongi abielu ühtsuse võti. Mitte see, et teie alistuksite oma abikaasale, kes on loomupäraselt isekas, vaid see, et te alistuksite Jumalale, kes on täiuslik ja kes ilmutab oma täiuslikku tahet neile, kes temas püsivad. Abielu toob kaasa üksmeele, mis teeb kaks inimest lihast võrdseks, muutes nad üheks inimeseks, isegi kui nad ei tunne end ühena, kuid mõlema inimese üksmeel Jumalaga toob kaasa üksmeele loomuses, sellise armastuse, mis peegeldab Jumala iseloomu. Ja just see ühtsus, see üksmeel olemises või loomuses Jumalaga võimaldab meil armastada ja olla üks, kuigi meid on palju. Nii nagu Pühakiri räägib 1. Korintlaste 10, et kuigi meid on palju, oleme me üks ihu ja me oleme üks, sest me kõik oleme ristitud ühes vaimus, et me moodustaksime ühe ihu ja meid kõiki on joodetud ühes vaimus, 1. Korintlaste 12. Seetõttu oleme ühel meelel, Kristuse meelel. Seetõttu võime me olla üksteisega ühel meelel selles, mida me ütleme, et meie seas ei oleks lõhesid, olles täiesti ühtsed meeles ja mõtlemises. Kui Paulus sellest 1. Korintlaste 1. peatükis räägib, ei ütle ta, et me peame kõiges kokku leppima. Tegelikult toob ta välja vastupidise mõtte, et on ainult üks asi, milles me peame kokku leppima, et meie seas ei oleks lõhesid. Me peame olema Kristuse evangeeliumis. Me teame seda, sest ta noomib inimesi konventsioonide loomise eest. Üks teie seast ütleb, ma olen Pauluse pool, teine ütleb, ma olen Apollose pool, kolmas, ma olen Kehvase pool. Ja meie ütleme, meie valime Jeesuse Kristuse. Asi pole selles, et tõestada, kellel on õigus, sest juudid nõuavad tunnustähti, kreeklased otsivad tarkust. Meie aga kuulutame ristilöödud Kristust, kes on juutidele ärrituseks ja paganaile narruseks, et neile, kes on kutsutud, olgu juutidele või kreeklastele, on ta Kristus, Jumala vägi ja Jumala tarkus. 1. Korintlaste 1.22. Nii. Oleme võtnud lihtsa päästmise ja muutnud selle võistluseks selle üle, kellel on õigus kõigis kõrvalistes asjades. Kuidas ristida, mis on patt, mis on mitte, mis on keeltes rääkimine, kas tervenemine on mõeldud tänaseks päevaks, kas inimene võib oma pääste kaotada, millist muusikat peaks kiristukus mängima, millest peaks jutlus koosnema ja nii edasi. Kõigis asjades, mis ei muuda Jeesuse meie heaks tehtud päästetöö valguses mitte midagi. Ärge saage valesti aru, need on meie elus olulised teemad, aga kogudus peab nende teemade osas inimestega suhtlema armuga,
palvetades, mitte legalismi käsumeelsuse haamriga, et me saaksime lasta pühal vaimul meid kõiki nendes küsimustes küpsemaks muuta, selle asemel, et ise püha vaimu hääl ja töö olla. Püha vaim saab nendes teemades inimesi piisavalt küpseks muuta, sest evangeelium ei tule ainult sõnadega, vaid väega, püha vaimuga ja täieliku veendumusega. 1. Thessaloniklaste 1:5. Laskem siis evangeeliumil oma tööd teha. Me peame olema ettevaatlikult, et me ei käituks nagu Galaatia 3. kirjas need veenjad. Kas te olete nii rumalad, alustades vaimuga, tahate nüüd lõpetada lihaliku loomuse järgi? Pühakiri kutsub meid üles end alandama ja naasma selle juurde, mis on tõeliselt oluline. Mõelge, millised te olite, kui teid kutsuti. Mitte palju teist ei olnud inimeste meelest tarku, mitte palju mõjuvõimsaid, mitte palju üllaid, vaid Jumal on valinud maailma ees jäledad, et häbistada tarku, ja Jumal on valinud maailma ees nõrgad, et häbistada tugevaid. Ja Jumal on valinud maailma ees alandlikud ja põlatud, need, mis pole olemas, et tühistada see, mis on olemas, et ükski inimene ei saaks kiidelda tema ees. Tema läbi olete teie Kristuses Jeesuses, kes on saanud meile Jumala tarkuseks, õiguseks, pühaduseks ja lunastuseks. Seepärast, nagu on kirjutatud, kes kiitleb, see kiidelgu issanda üle. Ühtsust ja üksmeelt ei too tarkus, mõjuvõim, õiglus, legalism, jõud ega teadmine. Ainult pääste ja alandlik äratundmine, et me oleme õigeks tehtud, pühad ja lunastatud ainult Jumala Jeesuse Kristuse pärast. Reeglid, traditsioonid või arusaamad, millest me pärast päästmist kinni peame, on lihtsalt meie viis püüda oma elu mõtestada ja luua sinna mingi struktuur oma päästmise valguses. Õige viis asjade ajamiseks on Mattuse 11. peatükis, et räägib Jeesus ideest, et inimesed, kes otsivad õiget viisi asjade tegemiseks, ei suuda kokku leppida, sest Johannes tuli, ei söönud ega joonud ja nad ütlevad, tal on kuri vaim. Inimese poeg tuli, sööb ja joob ja nad ütlevad, et see on õgard ja joodik, törnerite ja patuste sõber. Kuid need, kes jäävad Jeesusesse, leiavad rahu vaidluste ja tülitsemiste asemel. Tulge minu juurde kõik, kes te olete väsinud ja koormatud, ja mina annan teile hingamise. Võtke endi peale minu ikke ja õppige minult, sest mina olen tasane ja südamelt alandlik ja te leiate hingamise oma hingedele. Sest minu ikke on hea ja minu koorem on kerge. Üksmeel leitakse selles, et hoida peamine asi peamiseks ja lubada teistel vabadust ennast väljendada nii, nagu nad ise valivad, pidades meeles, et teiste elu on nende ja Jumala vaheline asi. Kui me püüame teistele dikteerida, kuidas nad peavad käituma, liigume päästetud vabadusest taas horjuse ikke alla, millest Galaatlaste 5:1 meid hoiatab. Samuti mõistame hukka need, kelle jaoks ei ole Kristuses hukkamõistu, Roomlaste 8. Seega, olgu siis abielus või koguduses, tähendab üksmeel Jumala iseloomuga kooskõlla viimist, kui te nõuate oma päästet kartuse ja värinaga, Filiplaste 2, tehes seda, mida Jumal on meile ette valmistanud, Efeslaste 2:10. Me kõik oleme pidevas arengus, seega me ei ole ühel meelel. Meil ei ole alati lähedasi suhteid. Me ei ole alati võimelised kogu aeg koos olema. Tegelikult, kui me vaatame Uut Testamenti ja seda, mida Jeesus ja apostlid tegid, näeme selgelt, et Jeesuse ühtsuse idee ei seisnud kõigiga kokkuleppele jõudmises selles, mida Jumal nõuab. Vastupidi, Jeesus ja apostlid pakkusid välja mõtte- ja tegutsemisviise, mis olid otseses vastuolus sellega, mida peeti Jumalat austavaks, ja need kohutasid tolleaegseid usklikke. Paganad said osaks Jumala perekonnast. Hingamispäevast sai päev, mis keskendus vähem reeglitele ja rohkem selle taga olevale eesmärgile, sest Jeesus ütles, et hingamispäev on seotud inimese jaoks, mitte inimene hingamispäeva jaoks. Tolleaegsetele austatud inimestele öeldi, et nad võtaksid aukoha asemel madalaima koha.
Nendele inimestele öeldi, et nad peavad olema valmis pingutama, et nad õpivad midagi uut, selle asemel, et proovida vana uuega sobitada. Patuste ja maksukogujatega koos söömine sai harjumuseks ajal, mil tolleaegsete õigete inimeste jaoks head inimesed seda ei teinud. Uskumus, et hullemate patustega juhtub halbu asju, hajutati ja inimestele tuletati meelde, et nad kõik on patused, aga et Jumal on meie kõigiga kannatlik. Jeesus lükkas ümber idee, et need, kes annavad kogudusele palju raha, on paremad kui need, kes annavad vähe. Jeesus lammutas nende teed õiglaseks saamiseks, öeldes neile, et nad ei näe Jumala riiki, tehes kõiki õigeid asju, kui nad ei saa õiglasemaks kui kõige õigemad inimesed maa peal, mida ta ei saa teha muud moodi kui Jeesuse vere läbi. Patt ilmnes südameseisundina, mitte ainult käitumisena, ihad, vihkamine, raev, abielu rikkumine, vanded, suhtumine vaenlastesse, eraviisiline annetamine, palved ja paastumine, mis on suunatud Jumala, mitte inimese tähelepanule, taevasse, mitte maa peale tallatud haarded. See kõik on Matteuse 5. ja 6. peatükis kirjas. Messias ilmutati ohvri tallena, kes tuli maailma pattu ära võtma ja võitma, mitte sõjaväejuhina, kellelt nad ootasid, et ta nad vabastaks. Nagu mõned tänapäeva ketserlikud ideed, tõid need ketserlikud ideed hetkel lõhesid, kuid tegelikult teenisid need üksmeele eesmärki, kui selgus, et need olid kooskõlas Jumala iseloomuga. Need ideed alandasid inimesi, kes mõistsid, et nad olid keskendunud valedele asjadele ehk legalismile ehk käsumeelsusele. Ketserlikud ideed paljastasid ka Jumala südame ja iseloomu ning vabaduse, mis meil Kristuses on, vastandina valele turvatundele ja üksmeeletundele, mis inimestel on siis, kui on olemas reeglid ja veel rohkem reegleid, mis aitavad meil järgida reegleid, mis meie arvates viivad meid kooskõla sellega, mida Jumal meie arvates meilt tahab. Oli väga tark lause. Ühtsus ei seisne selles, et me kõik teeme asju koos või et me kõik peame kokku leppima ja uskuma samamoodi selle kohta, mida Jumal tahab, et me mõtleksime ja tegutsemine. Üksmeelt ei saavuta ka inimeste järgimisega, kellel on tajutav autoriteet. Pigem oleme kõik osa ühest ihust, olles võrdselt tähtsast, sest ihuliikmed, mis tunduvad nõrgemad, on hädavajalikud ja liikmed, mida peame vähem auväärseteks, kohtleme erilise austusega ja liikmed, mis on esinduslikud, koheldakse erilise tagasihoidlikkusega, samas kui meie esinduslikud liikmed ei vaja erilist kohtlemist. Aga Jumal on ihu kokku pannud ja andnud suurema au neile, kellel seda pole, et ihus ei oleks lõhenemist. 1. Korintlaste 12. Ning me peaksime üksteise eest palvetama ja me peaksime igaüks osalema koguduse koosolekutel, aga pole ühtegi juhti, kellele me peaksime andma suurema autoriteedi kellelegi teisele selles ihus. Meie kõik vastutame ise oma pääste eest. Nagu öeldakse 1. Johannese 2.27, aga võidmine, mille te olete saanud temalt, püsib ju teis ning teil pole vaja, et keegi teid õpetaks, vaid nii, nagu tema võidmine teid kõiges õpetab, see on tõde, mitte vale ja nii, nagu tema teid on õpetanud, nõnda püsige Kristuses. Ja Heebrealaste 8.11 lisab, nad ei õpeta enam oma ligimest ega ütle enam üksteisele tunne issandad, sest nad kõik tunnevad mind, nii väikesed kui suured. Seepärast võtke vastu nõrga usuga inimene, ilma et te peaksite vaidlema tülitsemiste pärast. Ühe usk lubab tal kõike süüa, aga nõrga usuga inimene sööb ainult köögivilju. Kes sööb kõike, ärgu põlaku seda, kes ei söö, ja kes ei söö kõike, ärgu mõistku kohut selle üle, kes sööb. Sest Jumal on ta vastu võtnud. Kes sina oled, et sa teise orja kohta kohut mõistad? Oma isanda ees orjad seisavad või langevad, aga nad seisavad, sest issand võib nad püsti tõsta. Üks peab ühte päeva pühamaks kui teist, teine peab kõiki päevi ühesuguseks. Igaüks neist olgu omas veendunud. Kes iganes peab ühte päeva eriliseks, see teeb seda issandale. Kes sööb liha, see teeb seda issandale, sest ta tänab Jumalat. Ja kes ei söö, see teeb seda issandale ja tänab Jumalat, sest keegi meist ei ela üksnes iseendale,
ja keegi meist ei sure üksnes iseendale. Kui me elame, siis me elame issandale ja kui me sureme issandale. Niisiis, kas me elame või sureme, kuulume issandale. Seepärast ärgem mõistkem kohut üksteise üle, vaid tehkem otsuseks mitte panna vennateele komistust ega takistust. Roomlaste 14:10. Üksmeel tekib siis, kui anname üksteisele vabaduse elada oma usku viisil, milleks me usume, et oleme kutsutud. Isegi kui mõned mõtlevad ühtemoodi ja teised teistmoodi, sest kõik, kes on Kristuses, on temas, olenemata sellest, kuidas nad teatud asjadest arvavad. Ja kui mõned inimesed mõtlevad teistmoodi kui sina, aga neil on suhe Jumalaga, siis Filiplaste 3:15 ütleb, kõik meie, kes oleme küpsed, peaksime asjadest nõnda aru saama. Ja kui te mingil hetkel mõtlete teisiti, siis teeb Jumal sellegi teile selgeks. Me ei pea pingutama, et teisi veenda Jumala tahtmises. Ega me ei pea kõvasti pingutama, et ühtsust saavutada. Meile kõigile on antud annid üksteise teenimiseks ja meil kõigil on roll üksteise ülesehitamisel, kuni me jõuame üksmeelele usus ja Jumala tundmises. Efeslaste 4. Efeslaste 4 kirjeldab seda ühtsusele jõudmist usus ja Jumala tundmises järgmiselt. Heitke maha oma vana inimene, kes rikutakse oma petlike himude läbi. Riietuge uude inimesesse, kes on loodud Jumala sarnaseks tõelises õiguses ja pühaduses. Heitke maha vale ja rääkige tõtt. Ärge tehke pattu oma vihas, ärge laske päikesel loojuda, kui te veel vihastute, ja ärge andke kuradile maad. Ärge varastage enam, vaid tehke tööd, tehes oma kätega midagi kasulikku, et teil oleks midagi jagada abivajajatega. Ärge laske oma suust tulla tühja juttu, vaid ainult seda, mis on kasulik teiste ülesehitamiseks vastavalt nende vajadustele, et see oleks kasulik neile, kes kuulavad. Ärge kurvastage Jumala püha vaimu. Hüljake kibedus, raev, viha, riidlemine, laim ning kõik pahatahtlikkus. Olge üksteise vastu lahked ja halastavad, andes üksteisele andeks. Abielu üksmeel tähendab abielu jaoks seda, et üksmeel saabub siis, kui iga abielu inimene jääb Jeesusesse Kristusesse ja muutub oma meele uuendamise kaudu. See ei ole käitumine, vaid iseloom. Ja kui ühe inimese iseloom ei tõenda päästet, siis peate mõistma, et selle inimesega ei saa olla üksmeelt. Seega ärge olge rumalad, vaid mõistke, mis on issanda tahe. Efeslaste 5. Teie seas ei tohi olla ei oorust, roppust, ahnust, sest need ei sobi pühadele. Samuti ei tohi olla roppus ega rumalaid sõnu ega labaseid nalju, mis on kohatud, vaid pigem tänu. Sest te võite olla kindlad, et ühelgi hoorajal, rüvedal ega ahnel inimesel, niisugune inimene on Jumala teenistuse pidaja, ei ole pärandit Kristuse ja Jumala riigis. Ärgu keegi teid petku tühjade sõnadega, sest selliste asjade pärast tuleb Jumala viha sõnakuulmatute peale. Ärge siis saage nende osaliseks. Efeslaste 5. Üksmeel koguduses tähendab koguduse jaoks seda, et üksmeel saabub siis, kui iga inimene, kes on Kristuse ihu liige, jääb Kristusesse ja muutub oma meele uuendamise kaudu. Asi pole selles, mida me teeme, vaid selles, kes me oleme. Armastama ligimest nagu iseennast. Kui te aga üksteisega purelete ja kisklete, siis vaadake, et te üksteist hoopis alla ei neela. Ma tahan öelda, käige vaimus, siis te ei täida lihalikke himusid. Galaatia 5. Ma palun teid, vennad, pidage silmas neid, kes tekitavad lõhesid ja pahandusi õpetuse vastu, mida teie olete õppinud. Hoidke neist eemale. Roomlaste 16. Ja kui me mõistame, et üksmeel ei seisne olukorra kordaajamises, see tähendab selles, et me suudame samal lainel olla, siis näeme, et loodus ei peitu meie muutuvas olukorras, see peitub meie olukorras Jeesuses Kristuses. Ja lõpetan sellega kirjakohaga, mida ma enne alustasin. Katsuge iseendid läbi, kas te olete usus, pange ennast proovile või te ei tunne endast, et Jeesus Kristus on teie sees. Kui ei. Ja tahan veel lõputuseks rääkida uuesti selle loo, mida ma tegelikult olen siin koguduses korra juba rääkinud.
see on niisugune vahva jutt, aga mis tegelikult võiks mõtlema panna, mis aitab meil ka üksmeelt saavutada. Üks naine tuleb koguduse vanema juurde ja ütleb, et ma tahan siit kogudusest ära minna. Ja kui õpetaja küsib, et miks sa tahad ära minna, siin on kõik halb. Aga mis siin halb siis kõik on? No näiteks Susanna scrollib kogu aeg telefoni ja tal on Nike papud jalas. Edmund on kogu aeg arvutis. Erki hoiab tüdrukul käest kinni. Signe ütleb ka halvasti kindlasti kellegile. Margus ja sina ütled kaasõpetaja kohta, et tema jutlus sulle ei meeldi. Sellisest kogudusest pean ma jalga laskma. Aga mis teeb see tark koguduse õpetaja? Ta annab selle naisele klaasi veega, ta valab selle triiki täis ja ütleb, jah, ma vastan su palvele, aga sa pead selle klaasiga, nii et ükski tilk maha ei kuku, ringi ümber koguduse tegema. Naine lähebki seda tegema, ta on nii hoolikas ja vaatab, et ükski tilk maha ei tuleks ja ütleb, tehtud, korras, ükski tilk ei tulnud maha. Aga mis sa nägid koguduses? Ma ei näinud midagi. Aga sa ei näinud, et Margus midagi ütles? Ei, ma ei pannud tähele. Ja siis koguduse vanem ütleski, kui sa nüüd selle vee asemel võtaksid Jeesuse, siis sa ei näeks ka, et meil koguduses midagi halvasti oleks. Ja nii siis me peamegi panema oma pilgud Jeesuse peale ja siis meid ei häiri need asjad, mis koguduses juhtuvad. Sellega mina lõpetan. Aamen.